Thereponiphai inquiry Karbi Anglong Women Justice Forum pen Lahorijan Nagaland ahoyalong inut Rosa Devi Karbi akur ka chetok dun thapen tebok terai atuma phan ke ther ke hap ke dokko ka jok Karbi Anglong Women Justice Forum atum ahemalong an kahumri padodam Lahorijan Bhomkuru ahithialong KAWJF atum pen inut Sarpimar Rosa Devi Karbi akur tok BP ka chetok abuthak lapen Sarpimar pupen tebok terai pinsomar aphan ke ther ke hap ke dokok ajoyni ahem humri damsi karju pedodam আজি পৰা তুমি মোৰ ছোৱালী হয় আজি পৰা মোৰ টাইটেলটো তোমাৰ লগত আছে তুমি এটা কাৰ্বি হৈছে হেতু টাইটেলতে তুমি চুলিব বুলি সেই দিনাখনে জুনে উপাধি দিব এই বাপেকে আপোনাক কয় তো হেতু এইবিলাকটো আছে নে নাই এটা তাইখান পৰা এনেকা একো নিয়ম আমিকে কৰি যায় কিন্তু মই তো কাৰ্বি জনমটো নহয় কাৰ্বি অংলংতে ডাঙৰ বি হোৱা নাই কাৰ্বি নিয়ম মই জানাহি নাজানো তো আমি কি কৰিব Karbi Anglong Women Justice Forum Kongchun Bangpi Presila Terang Pipen Herangkia Tingno Nangke Pachini Ponke Komatsi Rosa Devi aphan tok bipia kur ke pona bang ke doma nangche klangsi kemi Ako jongsi nangche paklang thek thele pute Karbia kur pen ke ingthan ponang kokpo athe Arling akur kache tok don pen longle kache rai la pen te bok terai aphan ke ther ke hap ke dokok ke Karbia khai aphan ke misen angthe kandidat lo pusi mingje pong lasi alangli timung pi mate tok bipi pusi kacipu rosa tok bipi pusi kacipu lasi komatsi la rosa tok bipi mate rosa devi aphan akur ke pon ma lapen apo pu kacikrong abang nilitum athengno Karbi Anglong Women Justice Forum athengno wang asonte mesenji pusi nilitum Karbi Anglong Women Justice Forum mate ladak Lahorijan along ke do society asar pimara tum nilitum along do la tum pen nilitum alang liphan ka chuningri patikrim lo alang liphan nilitum pini putekang lo jongsi nang liphan kur nang ke pon binong pulo tangte nang lipo mate nang liphan kur ke pon amunit aphan chirira jepang thek non athema la kur ki dun pulo tangte non nang likai hut bangke Xerox mate fake le bonai de sita chok sita munang li sumar mate nang li sopodo nang li sopido hala suhut banga ki sung dokok ji ke dikdar dokok ji la so posi genuinely pen ke claim je phanle nang bor inon nili tum office long wangra nili tum phan nang che tong tha la haya documents nang che paklang tha pusni li putekang lo Dilai pen bijoy dongpi Karbi Anglong lai